auto. Dy kin hiel goed ride. Dy kriget dy auto dat fertroud ik net foar. Het is bom!